Төлкі менән һайыҫҡан. Төлкі ағас башына уялаған ҡарағоштоң балаларын ашамаҡ була. Төлкі һоҡланып ҡарап тора ла, ҡарағоштан берәй балаһын төшөрөп биреүен һорай. Ҡарағош төшөрөп бирмәгәс, һай, балаларыңды ла үҙеңде лә менеп ашайым тип ҡурҡыта. Ҡарағош ҡурҡып, бер балаһын төлкөгә төшөрөп бирә. Төлкөгә был бик тәмле булып ҡала. Икенсе мәртәбә килеп, ҡарағоштоң тағы бер балаһын ашап китә. Быларҙың бөтәһендә һайыҫҡан күреп торған икән. Ул ҡарағошҡа: «Мин төшөрөп бирә алмайым, үҙең менеп аша» тип әйтергә ҡушҡан. Төлкө йәнә өсөнсө мәртәбә ҡурҡыта икән. Ҡарағош уға: «Баламды үҙең менеп аша» тигән. Шунан төлкө артҡа сигенә биргән дә, йүгереп килеп ағасҡа менәйем тиһә, башы менән ағасҡа бәрелгән. Тештәрен емереп бөткән. Эш сыҡмағас, төлкө: «Һай, был тирәлә һайыҫҡан ғына йөрөй ине, шул ҡәһәр ҡотортҡандыр әле» тип, һайыҫҡанға язаһын бирмәк була. Батҡаҡҡа буяла ла төлкө һайыҫҡанды эҙләп китә. Һайыҫҡанды ҡая тау башында барып таба. «Һай, һинме шулай ҡарағошҡа хәйлә өйрәтеүсе?» тип һораған ти төлкө. «Эйе, мин» тип яуап биргән һайыҫҡан. «Шулай булғас, мин һине язаларға тейешмен» тигән төлкө. Туҡта. Улай булһа, ата-бабабыҙҙы үлтергән кеүек үлтер инде һин. Бына ошо ҡая тауҙан төпһөҙ биҙрәгә һалып төшөр» тигән һайыҫҡан. Төлкө һайыҫҡанды төпһөҙ биҙрәгә һалып, төшөрөп тә ебәргән ти. Һайыҫҡан осоп киткән дә барған ти. Шуның менән әкиәт тамам. Афарин, кем тыңлаған.